Ini bubani dol ano mairum coba faja ang balaki hamzaka busuk di faja 50 kg abo bomo haban sukma ka bama bomo hai khak ka kan ang je timram tipung ko tiprama tharong bising coba khangkang asaka hamzaka gerisa borok ba randi borok ba ang busai kri bising ko aba ke faja hangkai ang asung hamzaka ta nong family bo khorok busuk sanai ani dai busa dongkhom bazo gang masa ni katle bibel da bibel busuk man angko paitirisman mo gakso gaksoban bung ba kono jeta bukhuk ni bumo odolok ni nog ni bo bumo ka odolok soron Hambai जों दिनै मंगिया गामि आरदि ब्लक नि बिसिङाव खलायजाक सिनि फलदिया एडिसि विलेज नि बिलाइकां गामियाव बुदिराम गामि सिनि बुखुकजों बाय पदलखि देबरमा बिनि थांनाय 1 बोसोरनि सिगां बिनि जोला थैगा बनि उलो mo koyek dini age bini busajak sikala masa bobo haino hai thei thang chawka aboni bagai chini bubagrani nahar mungbai tai tidu mungbai je mansak chung tipramo thani ingei dini o jaga kisatia mairung ba phaina phailaimani chini o jaga tongo chini YTF ni GS chini taku bormunang mohen tai jun khwai jun ni mat chini Tera assembly Jesung mansak tini soba laikha soba mani bising tibo chini ta tibra sarok hamjak mani te khakchang mani जों mana hini asawino जों tini je mansak tibra mata nengge oro soba na phale mani sambai